Yes. Mami. Mami. Ngiye. Ariko hanze ngabo yasura yawe. Ariko hanze ngo. Karibu mwana. Yes. Karibu shiri wacu. Karibu mwana wacu. Ngabo kutambiye ngo nza kugutegera. Karaga surprise. Hewe nanje rakankore ndakangutse. Uyu muntu ari bon? Yo karibu sha mutima nuko nyene. Karibu. Muto nari. None ni ushikitsa kumbaza gusa. Safi. Mbese ko urukundo rwanje fisi. Safi nari. Hewe jewe nuko ntawe nasanze ngaho. Ariko amakuru yiwe numvise ko yafunzwe gusa. Icara rero icara ndakuzimane. Icara. Kweli mtuni. Nuko byo nivyo numvise. Nta bindi birebire cyose. Nuko cyumwe nguri hevuye. Mama. Urazi mutuni kare urukundo rwanje. Kandi yahure byinshi bishoboka. Niyo mpamvu ndiza kumugaruka. Tazi ya beki. Sa? Nukuri turadushima Imana. Mu rugo baraho. Okay. Iminsi myinshi. Simi? Hewe ndiko ndabona bishashe. Ibiki? Isura yawe ko yahindutse. Ni nyine ubona. Imana yabikoze. Yesu we ndatangara. Byagenze gute? N'ibitangaro by'Imana twishimira Imana kuri Imana ishimwe. Ashe yo. Wari mukomeye ariko. Yego turashima. Namwe mu rugo bimeze gute? Shana kuri barashima. Barakomeye pe. Okay. Natwe turaho. Yego. Gusa je nubu ndacyakubaza. Byagenze gute? Inkovu rero urabona hariya ubonanye n'abazungu. Yarankoze kabisa. Inkovu cyaye. Ariko mana ngira umukwa benshi. Agukoze ku byonyene. Ash yarankoze kuko ye. Hewe namakuru ntari fisi. Ash ntaribagira. Tuhodoki. Yoreka kwigora ntacu. Oya. Fata kabasa kajuisi. Oya basita na mazi. Amazi ashushe. Tuga klima sino kihanganira ku bintu bikanye. Okay. Sawa. Wiguze maragarutse. Mwakiri. Merci. Hama rero urazi impamvu ndiko ndagendera ijoro ngaha? Oya. Impamvu imwe yonyene. Impamvu yuko ushobora kufisa amakenga. Urabona ko ashitse ngaha mu Burundi madame wa atari hari. Ushobora kufisa amakenga menshi. Yarabukanye yarataye urugo. Byagenze gute?
rero niyo makuru nenda kuzaniye narabaye akabazo gato y'umuryango. Mutoni yaragiye aratora amahera kwa papa wiwe, sindi buvuge ngo yarayivye ngo nabankoresheje imvugo itari nziza, mugabo tunabivuge yarayivye. Rero amaze kuyiba umuvyeyi yarashavuye, agashavu k'abavyeyi nyene aca aramutwara mu gasho. Rero gushika uno musi ari mu gasho, mugabo nk'umuryango turiko turabijamwo buke buke kugira ngo turabe yuko ashobora kumurekuza vuba. Rero umwana arashobora kugaruka mu rugo, ntiyumvire yarahukanye, muga mu kurindira urindire wihanganye. Mutoni aracana umugore wawe, nta bindi yagiyemo, izo ngorane zo kuja mu gasho gusa nta kindi. Niyo mpamvu rero nenda kugendeye kuri uno mugoroba. Mutoni yiba no niyo mpamvu ntamusanze mu rugo. Okay. Tesi. Urabona yuko Kevin akundanye na Mutoni, yakundanye na Mutoni cyane, kandi so wawe na musaza wanje hano ko aragwiza atunga bari barasezeranye yuko bazohana abageni. Ariko kubera ukuntu Kevin yitwara byatumye Mutoni atamukunda. Mutoni rero yavuze ko atamushaka, adakeneye nuko aguma mwiruka inyuma. Iyo ashobora kugenda akarunda abandi bakobwa kuko Mutoni ntakimukeneye. Wowe rero nkoma ndagutumye genda ubwire Kevin agenda inyuma y'abandi bakobwa, ava inyuma ya Mutoni ko Mutoni ntamushaka. Ibisigaye ivy'amahera bahanye bakabivugana na musaza wanje nta ngorane bagasubizanya, kuko Mutoni ntagishaka Kevin kandi nta kumuhata, kuko afite uburenganzira bwo kutwagwa n'umuhungu ashaka. Mwene wanyu nawe Kevin afite uburenganzira bwo kuja inyuma y'undi umukobwa ashaka akatwara uwundi. Nuko nico nashaka gutuma. Mama, ibyo kuvuga ndavyumva kandi nabitahura, ariko ikibazo hamujagaze sinahawe. Urabona uyu mukobwa Mutoni uburyo abisiguriramo Kevin uburyo butumvikana cyane, kuko ntashobora kugomba kumwegera nyine ngo amubwire ko atamukunda. Ibyo rero bice biteza ikibazo, na cyane cyane ko Kevin amukunda cyane gusumba kuvyumvira wewe. Novuga ko kubijanye n'amafaranga bahanye na papa hamwe na so Kevin na ko so wa Mutoni ntiyari kibazo cyane kubera ko ntidukenye urabizi. Icyo si cyo cyari kibazo. Ikibazo nyamukuru rero no kubwira nicuko uyu muhungu Kevin asanzwe afite imico minini ko bivuze, kandi si umuntu ushobora kuba wo kwegera ngo ugiye kumusigurira ngo ivyo bintu urumva ngo aca byumva bava no kugira nabi ko wagenana n'imigwi y'abantu y'abagizi ba nabi. Kubivyo rero ni kibazo gisaba ko mu kugitwara ugitwara gahoro gahoro hama ugatinda ugashika kuri objective. Ico ni kintu cyambere gisabwa kwiyumvira ko byari byumvikana n'ukuri. Manyarige bavuga yuko ngo igisho ryo ndigushimira umuge tutagushimira umuge. Rero umuntu wese afite uburenganzira bwo kunda yumva cyane. Ico ni cyane. Rero Mutoni afite uburenganzira bwo kugira umunga akunda nkuko Kevin nawe ashobora gukunda umuntu mukobwa ukamugira umwe yamwasa. Mugabo rero tuvyumve neza ko Kevin arago uretse no kubagoye, kandi umenye ko imitungo ya data ari we yayisigara niwe ifise mu maboko no munsi turiko turavugana. Rero sinoca ngenda nka muri umuntu nawo ngundagurutse ngiye kumusigurira ngo umva ngo Kevin nibi bisaba ko tugenda gahoro gahoro kugeza hazoza kudutaho. Ico rero nico gusengera cyane kandi kumva neza yuko utamenya ikintu coroshe. Mugabo no kubwira yuko nzogerageza uburyo bwose kuko ni mukuru wanje ndamunzi, nzogerageza ndamusigura
ntiyantahura batanahura nivyo nyene sawa nivyo je numva no kubwira kabisa uzokotsa sawa rero kari sawa merci Surprise bro. Apana vya bindi. umunsi turatwika umve wenda wagiye Wego bibona. wenga umwe muramuheruka Ngabo. apana ujye umenyereye Hana. muri make ngabo turamuzi ko yahiye si niba yarapfuye Hapo sasa tayari muri udashanga na bado ndiko nashishwa. ngabo Lindire gato lindira mutajionea kwa macho ngabo Oui, maman. yes chérie Ariko ndaza kuba twe. ngabo wako jione kwa macho Wow. wow mnaanza What's happening? Ada Mama. reka basha kuntwenza Ngabo. Wow. wao nini ngabo surprise Surprise, mama. yes ndagufite surprise Wow. ndaryohewe niba kubarira Bom. Yeah, isn't it? Mama, surprise naryoshe. Mama. You need surprise, mama. Yeah. Man, no. Ngabo. Ngabo. Surprise. Wow. Aha. Ibiki kumwegomoye Unaniyo myanda yangu. Wajua ukisema damu. Biashara. Thank you. Ni sawa. Ni sawa. Okay. Ngabura kumeye none. Ndashima. Rero ntagiye kure cyangwa ngo cege no hino. Nashaka nimero yawe ya telefone gusa. Na telefone? Sawa. Safi. Niba tacho bitwaye umpa nimero. Nimero zanje. Yego. Ikibazo. Ujye umbaza n'amakuru y'umwana wawe. Navyo biba bikenewe kandi. Neza. Merci. Sawa. Gira ibihe byiza. Sawa, bye. Sawa.
Wow. ndanezerewe cyane utazi nanjye sha Mese neza. Ibiki bwa. Good morning. Besis. Hari ikintu nashaka kubaza. Bagiye abatantine bavuze ngo tuzoduge ruguru. Bijya waravyemeye. Sinireka kubyemera wewe. Cyopfa nawe rero nico. Ikindi naco ndakubaza nkararita. Ariko bidarinda mwakoze cyo kumana. Aho ne uriyumvira ko umukobwa nyene Uratangaye kwigira mu makasiteri. Twakoze iki? Hajya hari ikintu nakimwe cyabaye kidasanzwe. gufata uretse urugero n'urugo rw'abandi sigwana. Urugo rwabo twabonye ari rwiza gusumba urugo rwacu. Arita ilifo tukifata nyine nk'imfuvyi mu nzira hose ahonca ngo mutoyi wa Arita iyo myifatire kurakora siyo kuramamaza Usundi nakoze iki kuri mbere kurashinja amakosa menshi. ibuka Sisi. Mama yarakunsigiye na papa bakimara gutanda kurera. Ubu hageze aho mbwiriza icyo gukora. Uwo ngabo uri guraririmba wayabaye indirimbo ngaha. Mugabo n'umugabo wanje. Twabyaranye mbere uko amenyana n'ijya nshinze w'umukobwa. Udatuma dupfa gusa kandi urumuvukane wanje mubaha. Ubyibuke neza ngabo ni papa w'umwana wanje. Kuba no mu Rwanda cyane twavugana n'ibintu bisanzwe kuko ndamurereye. ubu wabonye ko sinigenda ndabivuga ubu nyasa neza yabirengeje bakumusabye gusa nkuko ndi mutoyi wawe reka namugabo ujye n'umugabo w'abandi. Mutoni yarabye abona ko ntinyitse kujya atashikira. Abona ko yotuma wewe. Yakurenze sisi ndugusubiremo neza. Wari mutoni wanje muri mukuru wanje. Ngabo ni papa w'umwana wanje uzobyibuka kandi n'undi munsi tazosubira kumenyera. Sawa. Apa? Kok mau jadi? Aku jadi. Mary. This is my home. Ne, tepedina ha. Nenda kwa kibatsi. Ego dari twari inzu iwawe. Bisigura ko inzu yahindutse mwo inzu y'abamaraya. No, man. Umugore twavyaranye uyu. Vwe ndiriza. Noneho inzira yakuze birayitse. Out. Wanda yawe. Toka. Nabakuze kutatsa. Out. Ekurana. Out. Indukira. Malota resure. Ntabwo ni bido si. That's it. Ndiriza nawe.
ugenda uziryame izo nzoga zawe wumva udakeneye kuryama shaka kuguma uhagaze ngaho nk'igikuku Thanks. sani ngo umusazi